Like, komen, komen. Woi, subscribe, kalau nggak subscribe, gua jedotin lu. Dari mana emang? Puskesmas. Oh, dok, berarti mau ngobatin rumah sakit ya? Sampai rumahnya no. Buset. Anoman bahasa apa nek? Wah, biduan kayaknya nih. Udah kayak penari jaipong. Beuh. Bisa beda bocah. Jalan banget kodok mah. Gua kalau udah ngomong palsu, gua udah kalah dah gua. Harus ngomong apa-apa gua udah. Eh lu, Ir. Lu mau kemana dari mana? Saingan gua lagi baik. Tanya mah satu. Lu dari mana? Mau kemana? Di rumah kemari. Oh gitu. Ngomong-ngomong Ngapa? si kodok dia bonceng siapa? Tahu tuh. Tadi ada sini sewa penumpang, nanyain kos-kosan. Sama gua. Aturan bilang gua narik. Eh diberebut sama dia. Kayak Ya gitar, kalah gua. kayak gitar Spanyol ya. Ya. Set licin banget lagi. Begini gini nih. Pet. Anjay. Gue patuh kodok. Kalau gua habis sama gua mah iya. Ah. Eh. Iya tuh. Kawan kita yang dapet gitar Spanyol. Parah, tuh, parah. Lu mau nggak lu nyium duitnya nih? Ya, nih, dicium dah duitnya. Tuh. Iya, elah. Wangi. Parah Nih, bodoh udah lihat. pagi-pagi. Iya. Udah kayak di Paris sih mah udah. Bocah mana emang? Tahu bocah mana, tapi tadi gua kenalan namanya Amel. Amel. Iya. Eh, kayaknya dia ini dah. Dokter. Dokter. Emang lu nanya-nanya? Nanya-nanya. Dokter hewan kali. Orang bertanya, Dok. Gua balik lagi. Mel. Mau numpang tanya bang, Iya. rumah PRW di mana ya? Nih, itu balik mah. No. Sono, sono Neng. Kodok yang tahu ya, anterin aja yuk. Jalan banget dia mah. Lah, Dia lagi baik. ya, mandang paling keren siapa di sini? Eh, bye-bye Neng, sama abang nih mah. JWRB kupingan ntar. Jangan, nggak naik. Saya mau Neng. Coba itu. Berapa kali naik udah. Parah banget. Itu yang tadi pagi ini nih. Dokter. Ya, dokter ya. Kalau kata orang dulu mah itu menteri. Buset, kira pejabat kali. Eh, iya ya. Lalu mau kemana? Gua pulang udah. Pulang. Ya, kepala gue yang belakang gue garukin nih, ngajakin kemana gitu. Buset, kurap kali. Penting dulu ya. Ya buset, gue dek-dek lagi baik gue di mari. Ini lo. Bye-bye lo. Ntar minta jatah sama si kodok ya. Kodok. Biarin dia mah. Ini Dia mau mah lagi senang jagain. hidupnya. Jagain kos gue ya. Pergi lo. Ya. Aduh. Udah lagi lo baik dok. Mari-mari. Sisain ke buat gua. Jawir mana? Tahu no tadi palanya dipegang-pegangin baik. Aneh-aneh Mesia apa itu bocah? Duh, setruk gitu cewek penyakit begitu mah. Buset, parah awat lu. Dia Wir. Lu di mana? Halo S. Iya nih, gua nggak bisa ke base camp dah. Badan gua meriang. Sakit lu. Iya, nggak tahu nih pada panas dah pokoknya. Buset, lo krodis itu mah. Tolong panggilin dokter ya. Udah, ntar, gua teleponin si kodok dah. Gua panggilin dokter yang tadi tuh. Oke. Tungguin ya. Yo, sip. Es. Jauh sakit. sakit. Ya, tadi kan dokter di sono. Lu panggilin Gi. Lu beda. Rumah Pak RW sih. Ah. Udah melu, duitnya gak melu ling makan. Yaudah dah kalau gitu, gua ngeliat si Jawir dulu ya. Ya oke, iya ya, emang lu doang. Sini mah keren. Bagus ngapa-ngapa doang dia. Iya. Ian tuh bocah. Kena namesia. Iya. Bu, Bu. Si Jawir sakit, Bu. Sakit apa? Ono si Jawir sakit enjeboding NNU. Sakit apaan tuh? Nggak tahu, badannya udah merah. Udah ayo cepetan yuk, ayo. Ayo. Cepetan, jangan kenceng ya. Tuh Bu, tuh Bu dokter tuh sakitnya tuh lihat. Dok. Lu mah lama banget bawain dokter. Aduh, Bu. Apa itu dia? Sakit nih, Bu, nih, dada. Wis. Lah iya, di sini, Bu. Tensi sama ininya normal kok, Pak. Masa sih? Iya. Oh, berarti di sini kali, Bu, nih larinya. Tuh. Normal juga. Aduh, gimana ya? Pada pegel-pegel ini, Bu. Lah. Lah. Ah. Bener-bener lu, Wir. Nah, enak lu yang nggak enak di gue ini mah. Ya, ya. Jadi ini mah udah lah. Bener-bener lu mah, Wir. Ah. Kot, Woi, bener. Jawir sakit. ya, Iya. buset, parah tuh. Parah. Buset. Gue punya ide. Gimana? Gue sedikit. Apa tuh? Ya, buset. Keren gak ide gua? Ya, cakep. Iya kan? Ya. Waduh. Emang lu dok, CS gua dok. Yaudah ya, gua Oke, jemput dia lagi. sip. Sampai ketemu ya. Cair lo. Ya, enak nih pokoknya. Buset nih dokter lama buat nyampe. Dah. Permisi. Wah, dia tuh suaranya. Masuk! Oh, masuk, Bu. Saya masuk ya, Pak ya. Masuk, Bu, masuk, Bu. Sakit apa, Pak? Ini, sini nih, nih. Wah, hilang apa, Pak pantatnya? Ini, waduh, jangan keprek, Bu. Ah, iya, Apa sakit demari ya, Pak, nih? ya? Oh, udah berapa lama, Pak? Buset, ada kali 7,5 tahun mah. Ya, ilah, lama amat, Pak. Iya. Lah, untung orang mati, Pak. Aduh, ya, sebelah mari, sebelah mari, sebelah mari, Aduh, mari, sini, mari. sini, Ya. Nah, saya suntik ya, Pak ya. Aduh, sakit gak, Bu? Oh, enggak, Pak. Tenang aja. Ya, dah, Bu, ya, Bu, ya, ya. Ya. Ngomong-ngomong ini tangan kayak parudan, Bu. Ya, ilah. Buset. Biasa, Pak. Tadi abis marut kelapa, keparut tangannya. Aduh. Aduh. Bu, Bentar ya, Pak. pulang kali dokter, Bujo. Iya, bentar, Pak. Sabar. Set, ini suara apaan ya? Kayak bahan bangunan ini. Boyo, buset. Itu pakai dor. Wah. Udah jadi, udah jadi, udah jadi.